Hoy voy a hacer el unboxing de la película Battleship, que es la edición Steelbook, que contiene Blu-ray más DVD más Digital Copy. Lo estuve haciendo hace rato el video, pero le quité el celofán antes, nada más que se quitó la copia. Bueno, ni modo, ya procedamos a lo que sigue. Es el contenido: el DVD, es la copia digital, el Blu-ray y el DVD, que son iguales. Contiene lo que es un arte atrás, que es el mismo, creo. No, sí es diferente. La película no es muy buena, pero el Steelbook, la verdad, me gustó mucho. No sé cuánta gente de aquí lo tenga. La edición es muy bonita. Bueno, pues espero les haya gustado. Si les gustó, compartan y denle like. Nos vemos. Hasta pronto.